Rasmus Pluss koostööprojektide hindamiskriteerium number üks , projekti asjakohasus . mida hindaja selle kriteeriumi all projektist otsib ? hindaja hindab seda , kas kavandatud projekt on meetme eesmärki ja prioriteete silmas pidades üldse asjakohane . ehk siis hindaja vaatab , kas , kellele ja miks seda projekti üldse vaja on . et kas te olete selle ilusti lahti kirjutanud siin kõrval te näete ka konkreetselt ekraanipilte taotlusvormis , taotluskeskkonnast , et kuhu te saate siis lahti kirjutada ja et kustkohast eelkõige hindaja otsib . hindaja vaatab , kas see projekt on meetme eesmärkidega seotud ja kuidas see on seotud , et kas te olete selle lahti kirjutanud . vaatab , et kas on arvesse võetud varasemalt tehtud uuringuid , projekte , tegevusi , et millal see teie projekt baseerub , et kustkohast te olete selle vajaduse võtnud ja vaatab ka seda , et kas see projekt on Eesti kontekstis asjakohane . et mõnikord on rahvusvahelistes projektides mingid sellised mured , mida lahendatakse , mis võib-olla Eestis ei olegi tegelikult probleemid . mida veel otsib hindaja ? hindaja vaatab osalevate organisatsioonide profiili . et kas nende organisatsioonide profiilkogemused ja tegevused on taotluse valdkonda silmas pidades asjakohased et kas need organisatsioonid , kes seal projektis on kokku saanud , mängivad reaalselt olulist rolli projektiga seotud valdkonnas , et kui teil on näiteks , ütleme , kutsehariduse valdkonna projekt , kas need organisatsioonid on reaalselt kutseharidusega kuidagi seotud ja mismoodi ja mida nad varem on teinud ? väga oodatud on Erasmus pluss programmis ilma varasema kogemuseta või vähese kogemusega uustulijad aga oluline on vaadata just seda taotluse kvaliteeti ja tasakaalu . ja vaadatakse ka Euroopa Liidu tasandi lisandväärtust . et kas selle projekti elluviimiseks on üldse vaja rahvusvahelist koostööd , millist lisandväärtust Euroopa Liidu tasandil see projekt loob ja kas te olete selle projekti probleemi või väljakutse defineerinud selliselt , et seda probleemi on mõistlik rahvusvaheliselt lahendada mõne , mõnikord juhtub , et on mingid sellised teemad , mida on mõistlik igas liigis üksikult lahendada , sest ühisosa väga ei ole . Teie ülesanne on see ühisosa siis projektis välja tuua , et miks te teete seda koos . ja siin on täiesti vastavad lahtrid olemas projektitaotluses , kus te kirjeldate , kuidas see projekt siis kõnetab osalevate organisatsioonide vajadusi , eesmärke kuidas ta sihtgruppi kõnetab ja mis on rahvusvahelise koostöö väärtus . ja mõned soovitused , mida arvesse võtta mõne sellise taotlusvormi punkti juures . Teil küsitakse , millised on need konkreetsed eesmärgid , mida te tahate saavutada ja et kuidas need on siis seotud valitud prioriteetidega . ja siin on väga-väga tugev soovitus , et olge võimalikult täpsed ja mõõdetavad et pange , pange need eesmärgid kirja selliselt , et need oleksid realistlikud , need oleksid arusaadavad ja sellised , et mida te suudate saavutada . ja selleks , et teha sellist väikest reaalsuskontrolli , pange mingi mõõdik ka juurde , et saada aru , kas te suudate seda saavutada ühe projektiga . ja sihtgruppe teilt küsitakse , siis seal on sama , sama nõuanne , et olge selged , konkreetsed ja arusaadavad ja see ei ole mitte ainult hindaja jaoks , vaid see on ka teie enda jaoks , sest sihtgrupist tegelikult sõltuvad valitavad tegevused , kommunikatsioonikanalid . kui te näiteks tegelete täiskasvanu hariduse sihtgrupiga , siis on ka väga oluline defineerida , et kas te võtate näiteks noored täiskasvanud , kellel on vanusegrupp , ma ei tea , kaheksateist kuni kakskümmend viis või võtate kuuskümmend viis pluss vanusegrupi , et sellest võivad ju tegevused ja kõik asjad sõltuda , et olge , olge võimalikult täpsed . Thank you